Röbü doyduva sırıttım, kılsızdık kolların anlıgar. Sımnыңа сылас сөйгейін істім, үдді қатыңнақ чараңыр қамтым. Онны күнбетін шағылдырын, оттырын қырыстава көхір, бұжырыс бүттейттер орқалырын сахыл күтіруғын уматар. Онны еғайд біттетейік кәтіғар, кәғі кәлін кәпсән кәғияр, әлі оңы тіләрін ихан кісті-кісті хені әргейер. Онны қомыста көл көксүгер, алларан алыйбыт адар сиэллээх, атыр сылгы биэлэрин көйтелэн, атын алааска ағаталдер. Онны маңан түөстэ қарыппыт, куобакты ден куруңастанар, туоху байан, томтуруктан ыппыт, торбуяк түөкүн иесин эмет. Онны тааһынан бай амма хотун, күлэн чарылыр, күлүмнес уутун, көне биэлэгин долгун отугар, күйөк котурдар, күйгүнү оңюллар. Онно тыаллар, тыаны тыахаталлар, мастары этеңнер дарбыяллар, чағылғаннар түйіні сырдаталлар, күн тақсыйта чиичаақтар ыллылар. Онна аспытайданнақ жылларга, байдар кулуту тахаяллара, банжыктар кыгыл кута уокка, тыыннаақты ылан бырағаллара. Онна эн билигин көрүөн эте көңүс болбут каннарын таммаган тордоммодук аты соок дечет күйөк краска хараран сытарын. Онна унаар того кочо серге коммуна соолугар колхоз кирде. Жадаңы аймаккалый туберден советский власть бысталан берди. Онна күннәк түйінмек көрі турда, әрге саңа оқсухан әреллер. Эдер кыз қалым сөөбыттан куатар, үйеренер өйгө сүрәға тәбер. Онна ән истиеген білігінда, олонқо умнуллубаттыларын, кыһыңы кеһә утуптуруата, умнуллор дері чоргуялларын. Онна бар мен алаахым барақсан, оғыс аспар оннябыт ойурум, бытырыз болбыт ыстаннақ уолчан, бырдатты ыстаңалабыт болларым. Онна бар мен уонча бар, хотурунан кухуйбут ходуһам, үэһэ үрдүкке ыттар санаабар, кирилэсти кэрдибит тиитмаһым. Онна бар оҕонньордаах эмээхсин, уолларыгар анаабыт дьиэлэри, онна мен арахсыбытым иһин олороллор бээлэри эре.